Сәлеметсіздер, сіздерге мен бүгін өзім бастап ішкел жатқан Collagen Beauty, яғни Батыл компаниясының таза Таулы Алтайда жасалған осы коллагенді таныстырып кеткім келіп тұр. Бұл жаңағы ішінде 60 капсула бар, осындай ақ капсула келет. Міне, осындай жаңағы құтыдағы коллаген болып табылады. Енді бұл коллагенді ішкеннен қандай пайда бар деп сұрайтын болсаңыздар, бұл біздің сау жүрегіміз, сау буындарымыз, сау тіндеріміз, сау шеміршектеріміз, біздің сау жүрегіміз, сау қан тамырларымыз, сау шашымыз, сау теріміз, жаңағы сау тырнақтар болып табылады. Осыны жаңағы ер азаматтарда, әйел адамдарда ішіп отыратын болса, таңертең кешке екі мезгіл ішем деп пландап отырмын өзім. Өйткені 60 капсуланы екі мезгіл аш қарында бір-бір капсуладан ішсем, маған осы бір флаконы бір айға жетеді. Үзіліс жасағаныма 2 ай болды, сондықтан мен қайта жандандырып ішіп бастап жатырмын. Себебі өз-өзімді сақтағым келеді. Мен профилактика жолында қолданып отырмын. Ал енді буындарында, шеміршектерінде, тіндерінде, жүректерінде проблема бар кісілер болса, тердері жаңағы қартайып, әжім басқан кісілер болса, күнінде 3 мезгіл ішкен дұрыс болады. Ал енді бұл жерде жаңа көптеген кісілер айтады, қандай қоспа бар, жаңағы мұсылмандарға сай емес қоспа бар ма деп сұрап жатады. Соны түсіндіріп айтатын болсам, ешқандай мұсылмандарға сай емес келетін қоспа жоқ. Бұл жерде сиырдың ақ уызы бар. Сиырдың ақ уызы дегендеріңіз қандай емдік әсерін береді десеңіздер, жаңа сіздердің сау жүректеріңіз, сау буындарыңыз, сау шеміршектеріңіз, сау сүйектеріңіз, сау сүйектеріңіздің арасындағы байламдары, соның арқасында жаңағы мертігу процесті азаяды деген сөз. Сау шаштарыңыз болады, сау тырнақтарыңыз болады. Ал енді осы Collagen Beauty дегеніңіз, жалпысы коллаген деген нәрсе бізді іштей сауықтырса, сырттай да бізді жаңағы әсем, көркем, сұлу қылдырады. Өйткені беттің терін әдем тартып береді, әжіммен күреседі, шаштарыңызды сыңғыш келдірмейді, шаштарыңызды әдем қою, қалың қып түсетін болса түскенін басады. Сосын кейін жаңағы сіздердің мысалы әжімдеріңізбен де жақсы күресіп кетеді да, тер салбырап түсіп бара жатса, терді қатайтып әдемілік көтеріп береді. И тырнақтарыңыз жаңағы сыңғыш келсе, тырнақтарыңызды жақсартып береді. Ал енді бұл жерде сиырдың ақ уызы қоспасында, и сосын кейін сыртының мына жаңағы капсуласы қайда, соныңыз ірі қара малдың жаңағы аш ішегін жақсылап тазартып отырып, жұқартып жаңағы жасалған. Сондықтан бұл жерде сыртындағы капсуласының өзі коллаген болып табылады. Міне, ірі қара малдың жаңағы аш ішегінен жасалғандықтан. Ал енді құрамында теңіз шырғанағы бар. Теңіз шырғанақ ол біздің жаңағы сау тағыда сүйек, буын, байлам, и сосын сау қан тамырларымыз, сау шашымыз болатын болса, сау тырнағымыз болса, енді қоспасында С витамин, яғни аскорбин қышқылы бар. Аскорбин қышқылы сиырдың ақ уызы, теңіз шырғанақ үшеуін ғалымдар қосу арқылы өте жақсы емдік әсерін алған. Сондықтан аскорбин қышқылы біздің сау жүйке жүйеміз болып табылады, яғни нервный системаны қалыпты жағдайға келтіреді деген сөз. Жүйке жүйе қалыпты жағдайға келу дегендеріңіз ұйқыларыңызды дұрысталады деген сөз. Міне, сондықтан жан жақты емдік қасиетке бай, сіздерді жаңағы іштей де сұлулықтарыңызды, саулықтарыңызды сақтайтын болса, сырттай да сұлулықтарыңызды сақтайтын коллаген деген өнім осы болып табылады. Алыңыздар, ішіңіздер, қолданыңыздар. Күнінде профилактика ретінде екі мезгіл қолдансаңыздар, осы жаңағы бір флакон кәдімгідей сіздерге жаңағы бір айға жететін болады. Ем болсын, шипа болсын. Бағасы өзіміздің 35% жеңілдікпен 4400 теңге. Ал менің жасыл дәріханамда сатылу бағасы 6000 теңге. 6000 теңгеге денсаулықты осылай жаңа күту деген менімше өте тиімді бағада деп ойлаймын. Келіңіздер, қолданыңыздар, ауырмаңыздар, ем болсын, шипа болсын.